Шупашкарта пурӑнакансен йышӗ ҫур миллиона ҫитнӗ. Пысӑк хула шайне кӗнипе пӗрлех пӗчӗк мар ҫитӗнӳсемпе ҫитменлӗхсем те пур. Калӑпӑр, хулари ҫурт-йӗре тара илнишӗн тӳлемен пӗлтӗрхи парӑм 238 миллион тенкӗ. Налук тӳлессинчен пӑрӑнакансен те вырӑна лартмалла. 253 миллион урайӗнче йӑваланса выртмасть. Шупашкар хулинче иртнӗ ҫулхи пӗтӗмлетӳсем пирки Мальвина Петрова каласа парать. Нумай хваттерлӗ ҫуртсенчи тӗплӗ юсав ӗҫӗсем валли укҫа пухассинчен пӑрӑнни усӑсӑр. Пурпӗрех тӳлемелле пулать. Конвертпа паракан ӗҫ укҫинчен те халӑха сивӗтмелле. Ку тата ытти ӗҫ-пуҫ патшалӑх хыснине пуянлатмалла. Вӑл укҫапа вара кӑҫала палӑртнӑ проектсене пурнӑҫа кӗртмелле. Пӗлтӗрхи ҫуркуннехи рейд кӑна 5 миллион тенкӗ тупӑш кӳнӗ. Хула тӳре-шари кашни тенкине мӗне валли усӑ курнипе паллаштарнӑ май 653 миллиона хута ямасӑр хӑварнине хыпарларӗ. Вӗсенчен 453-шне ҫынсене юрӑхсӑра тухнӑ ҫуртсенче хӑтлӑ вырӑна куҫарма усӑ курӗҫ. Хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ Алексей Ладыков пӗлтернӗ тӑрӑх, иккӗмӗшле ҫуртсенчи кашни тӑваткал метра 40 пинтен ытла тӳлесе иличчен киввисене аркатса тепре никӗслени йӳнӗрех ларать. Патшалӑх пулӑшӑвӗпе 845 ҫемье ҫӗнӗ ҫурта куҫнӑ пӗлтӗр. Кил-йыш ҫавӑракансен шучӗ 6 пинтен ытла, уйрӑлакансем вара 4 пинтен ытла пулнине палӑртрӗҫ. 2017 ҫула Атте-анне ҫулталӑкӗ ячӗпе ирттернӗ май эрех-сӑрапа айкашакансемпе кӗрешмелле. Интернет витӗмӗпе ача-пӑчана тӗрӗс ҫул ҫинчен пӑрӑнасран хӑтармалла. Кӑҫал тӗп хулара хоккейла вылямалли тепӗр виҫӗ пӑрлӑ лапам уҫни те ҫакна тума пулӑшӗ. Ҫӗнӗ шкулсем хута ямалла. Хальлӗхе Шупашкарти 16 шкул лӑк тулли, икӗ сменӑпа ӗҫлеҫҫӗ. Ача-пӑчапа ашшӗ-амӑшне шкулсемпе ӗҫ вырӑнӗсене хӑвӑртрах та майлӑрах ҫитмелли ҫӗнӗ ҫул пулӗ. Хула варринче ҫул ҫӳрекенсене ҫӑмӑллӑх кӳрекен ҫурма ҫавраллӑ виҫҫӗмӗш ҫул-йӗре хута яма 12 миллиард тенкӗ кирлӗ пулӗ. Палӑртнӑ ӗҫ-пуҫа йӗркелеме халӑх шанса панӑ пуҫаруллӑ та яваплӑ ҫынсем хутшӑнни пӗлтерӗшлӗ. Вара пӗлтӗрхи йӑнӑшсемпе ҫитменлӗхсене тӳрлетме те, ҫӗнӗ ҫитӗнӳсен йышне ӳстерме те май пулӗ. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Сергей Адушкин.